Асценахь ицәырҵит ансамбль «Кавказ». Ус анакәха, азал аҿы итәоу ргәалаҟазаара шьҭызхша аномерқәа ираамҭоуп. Акәашаҩцәа иаадырԥшуа рҟазара ҳаракы ухнамхыр залшом. Аконцерт аартын аԥсуа ныҳәатә кәашарала, иара убас асценаҿ иқәԥраауа икәашоз аҭыԥҳацәеи арԥарцәеи инарыгӡеит ҳаиашьаратә жәларқәа рыкәашарақәагьы. Ари аконцерт Донбасс иҟоу аҭагылазаашьа аҭышәныртәалареи Урыстәыла имҩаԥнаго аоперациа ҷыда адгылара аҭареи раҳаҭыр азы еиҿкаан. Кандид Ҭарба ихьӡ зху Аԥснытәи аҳәынҭқарратә жәлар рыкәашаратә ансамбль «Кавказ» Донбасс инхо аҭынч уааԥсыра адгылара рыҭара иазку аконцертқәа уажәадагьы мҩаԥнагахьеит. Убас 2014 шықәса рзы уаҟа аконцерт дырбан, 2017 шықәса рзы Донецки Лугански ансамбль 11 аконцерт мҩаԥнагеит. 14 шықәса рзы абрантәи агуманитартә ҳасабла андәықәырҵоз ансамбльгьы ацны иҟан. Убра аконцерт ҟаҵаны, ауха арахь ҳақәымҵрада ԥсыхәа ыҟаӡамызт, ауха ҳақәҵит. Убри аамышьҭахь 17 шықәса рзы ансамбль сыманы Донецки Лугански агастроль ҳасабла абас ҳаицәажәаны сцеит. 11 концерт Донецки Лугански ҳакәшаны, анеирҭақәа ахьшәарҭамыз, ахысыбжьқәа ҳаҳауан, агәыл, аснариадқәа ахьыԥжәоз ҳаҳауан, аха уи харан. Иахьа ара ҳанеибаба сразҵааит, абри аҩыза ашықәсаан абас ҳаҟан, хынтә-хынтә иҳахәаԥшқәазгьы ҳаҟоуп ҳәа сазҳәақәаз ыҟоуп. Аҭынчра иазку аконцерт иахәаԥшит Донецки Лугански жәлар республикақәа рҟынтәи Аԥсныҟа иаагаз ахҵәацәа, ҳтәыла асасцәа, аҭыԥантәи ауааԥсыра. Дара аԥхарра зҵоу, иблахкыгоу аномерқәа дырбан. Ахҵәацәа ирызкыз аусмҩаԥгатә еицеиҿыркааит Аԥсны акультура аминистрреи аҳәынҭқарратә филармониеи. Раԥхьаӡа зыхьсасыз Лиова ҳәа Кәыҵниа МЧС аиҳаб иоуп. Абри аниасҳәа, аа, ухаҵкы сцааит, иҳәеит, еиӷьу ус ыҟоума, иахьаауҳәа ҳудгылоуп. Нас абри афилармониа адиректор Руслан Ҳаџьым иахьсасит. Уара абас, абас еиԥш ҳзымҩаԥгома, иҟаҳҵома ҳәа. Арагьы ари афилармониаҿ уқәгылозар, ахә ушәароуп, аԥса ушәароуп, ус уааины уқәгылан иауӡоуп. Ахәшәа, аԥса, аконцерт амалаҳәа мҩаԥааго, ҳаргьы ашәарахә маҷк иаҳцәыуадаҩхеит, абас ҳасасцәа пату рықәаҳҵап, абас ауп, ибзиоуп, нас, иҳәеит, концерт ҟаҳҵоит, аха ари ҭыхтәуп, ари иарбатәуп, ари ишԥаҟаҳҵо, ателевидениахь ианраҳҳәа, иҟоу анеилылкаа аиҳабы, ҳәарада, ари аҩыза аус аҿы ҳашԥамнеиуа ҳәа, иахьа абра иааны ҳҭырхит, абас еиԥшала ҳаиқәдыршәеит, иҭабуп идуӡӡан ҳәа анраҳҳәалт. Абас ала, сааҭк иацны имҩаԥысуаз аконцерт уи иаҭааз ргәалаҟазаара шьҭнахит, аемоциа ҿыцқәа рнаҭеит. Там даже всплакнула, было очень эмоционально и энергично. Я прям прочувствовала эту энергетику, мужскую, женскую, всё, хватит, а то я щас прям расплачусь. Прям было очень здорово, классно, спасибо. Шикарный концерт. Ну, во-первых, я никогда не видела, хоть в Абхазии не первый раз, подобных танцев. Всё это очень интересно, национальное. Очень-очень понравилось. Всё, и движение, и мастерство, всё понравилось. Аж захотелось разучить несколько движений. Амра Зарандиаԥҳа, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра.